Mabalakat maunlad ngini manibok niyang maging syudad yun. Dakan mo rin tawong makipagobra misesulit mitas ni kabiyayan. Alos tindalan mi sa mentulang pauli ning airport pang syudad. Mitas lang naman kabiyayan balang barangay ning Mabalakat. Mabalakat mata siya populasyon nakalaring kayang barangay. King sukat at lapad sa sakupan 27 lareng baryo keti. Ing marangle medyo may bawas na nakalareng may talakat subdivision. Ang poring establishmentong may gawat akakita mudalan. Ibalik taking populasyon 27 lareng barangay mumuna neing at lubolang. Ampoy Bigal at Baryo Bundagol, Baryo Kakotot, ampoy Galumbang, Kamachilas, ampoy Baryo Daw. Iyang ingpe kamakwatang baryong sekupan na ning Mabalakat. Ay, dap amis ng walas. Ay, Amica resettlement. Ay, Dolores Mamatitan, Siyudad Apakamalan, admit mong tunesanting. Muntatang aliwang barangay, Makapagal Village, poblasyon ampoing Marcos Village, Baryo Tapon, Mangalit at Mabiga, Baryo Dokit, Lacandula, San Joaquin at ing Santa Maria, Kalonleng San Francisco, kakadwang baryong Peka Manualas. Ay, Sapang Balen, Sapang Biabas. Ay, Mauwakit, Santo Rosario. Ay, Balentang Pakamalan at ngirik meging syudad ni ang sandaning Mabalakat City.